Ja se sjećam kad sam bio mali, ono najprva sjećanja kao nekakve glazbe, pa to ide one nekakvi Disneyevi crtići, pa kaj znam, hi ho i to se sjeća onaj. Onda sam već počeo kasnije kad sam malo narastu valjda primjećivati te festivale, jer ja sam 64. godina, znači ono tam 67. 8. valjda i festivale sa orkestre, već sam znal ono, ne znam, Tereza Kesovija, Arsen Redić, ono. A onda sam negdje recimo u 3., 4. osnovne počeo, skužio da starci su kupili radio sa gramofonom i skužio sam da imaju gomilu ploča i onda sam išao isprobat taj gramofon, ne na iskrenom, ono kad digneš onu dasku gore, onda dole onaj klonk, klonk, i tu sam ja otkrio mnoge umjetnike kao što su Ljupka Dimitrovska, Bijele strele, to moji starci su tak imali tih domaćica, uglavnom su bile zabavna mjuza, bilo je i nešto Tom Jonesa, ono i onda sam ja dobio želju i kupio sam si prvu ploču grupe Buldožer na kojoj Marko Brecek bljuje posle blues gnjus pjesme, to mi se kao mladom adolescentu jako svidilo i kupio sam ploču, onda sam skužio da je ta cijela ploča onak napravljena ko nekakve novine, to si mogli čitati danima, onak se smijati, meni klincu to bilo genijalno. I tak sam se tu polako zaljubili u rock'n'roll i onda i Beatlesi su već bili u igri, onda smo provalili, onda smo sve ploče od Beatlesa kad su Jugotonu izašli pokupovali, bla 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 bla, onda je došao punk, onda smo došli tam 77. je to možda bila. Već sami početak ili 8. I onda nam je teta koje prodaje ploče u Jugotonu, smo je rekli dajte sve kaj punk. I onda smo skupili smo lovu nas 5-6. I onda smo dobili Clash, AC/DC prvi, Eddie and Hot Rods, Vibrators, Skids i ovak. Ludnica, obožavam ploče. Pa baš je ushićujuće što se taj dan vinila održava, jer vinil je uvijek bio nekak baš slatki. Ja obožavam ploče, kao što vidite, ploče imaju lepe velike slike, dušu dale za skupljanje. Evo i unutrašnji omot, sam proizvod izgleda legendarno. Zbilja brazde, sve, ludnica. Tako da živio dan vinila. Dođite se družiti i slušat ploče. Mala, dođiš k meni, bumo slušali ploče.